Présidente, bonjour. Alors, kouma pas inpe sa vot au sein de la commission de l'aile féminine du MMM ? Alors, leleksion, sete samdi dernie. Mo kapav dir ki tre bien pase. Kot la, nou 20 sirkonskripsion ti reprezante par de fam dan sak sirkonskripsion, e o total 40. Sertennman, li finn pran enn bon ti letan, me sete dan enn tre, tre bonn anbians. Donk, vwala, nou finn eli nou exekitif. E donk, depi samdi dernie, mwa alatet kom prezidant, avek nou bann manm exekitif, avek bann pos bien distink. Donk, nou kapav dir enn retour, parski ou ti konseyer a la minisipalite de Port-Louis, ou ti osi prezidant de l'aile jeune du MMM osi. Enn retour, mo pa pou servi le mo, me mo pou dir, kouma dir, se enn nouvo rol antan ki prezidant l'aile féminine, parski mo ti osi sekreter de l'aile féminine. Donk, mem si mo pa ti o devan de lasenn, me mo ti touzour aktif de par sertenn responsabilite dan le parti. Me mintnan, se enn responsabilite ankor pli inportan, e kot la, le rol de la fam, le drwa de la fam, ki pou et diskite o sein du parti e reprezant la fam militant o sein du parti. Nou vinn o vif du size. Alor, ki ou reaksion par rapor a seki tou dimoun tande antan ki mintnan nouvel prezidant de l'aile féminine du MMM ? Donk, se vre ki pandan sa sertenn de, trwa, anfin, sertenn zour ki pe pase, kelke semenn de sela, nou pe trouv bann insidan ki pe arive par rapor, ki direkteman lie avek bann fam, par rapor o bann manm gouvernmantal ek lafason ki zot pe tret bann fam, e sa pa pe fini. Donk, nou pe trouv, eskiz mwa, mo bizin dir, la barbari de sertenn de nou bann eli du gouvernman, ki vreman domaz, parski kot la, zot ti bizin inkarn enn rol, et respekte e respekte lezot, me se toutafe le kontrer. Nou pe trouv le respe ou le non-respe ki zot ena par rapor a la genre femininn. E mwa, mo dir ki li ase danzere. Li danzere parski sa bann dimoun la pe bizin diskit par rapor a nou lavenir, pe bizin diskit par rapor a nou drwa, me ki zot pou diskite de nou drwa ou de nou lavenir si zot mem zot pena enn respe pou lafam, si zot mem zot pe servi lafam kom enn obze, si zot mem zot pe tret lafam kom enn animal? Alor, mo dir ankor enn fwa, li bien kritik. Nou pe tann vreman bann linkonpetans o nivo di gouvernman. Nou pe trouv vreman bann insidan ki pe pase, bann mezir ki zot pe pran, ki vreman kritik, mo bizin dir violan mem, me aster li ankor pli kritik kan nou trouv lafason ki lafam pe et trete o sein de se gouvernman la. Ou ti konseyer minisipal a Port-Louis, donk ou ti o sein enn konsey, kouma aprann enn depite, de sirkrwa enn junior minister, PPS, se enn zanr de junior minister, pe avoy bann zafer pandan enn sesion di parlman, ki sa fer ou antan ki ansien eli di pep? Mo kapav dir ou, mo ti a la mezon, donk ler mo trouv sa lor Facebook, kot la sa pe koumans difize lor Facebook, parmi lafami, me mo ti soke. Mo mem pa inn oze abord sa size la o sein de lafami, pou vous dir ki mo reaksion. Alor, mo trouv sa vreman enn zafer ki sokan, enn zafer ki vreman malsin, ki degoutan. Parski, kouma ou pe dir, mo ti enn konseye minisipal, le konsey, se enn institision ki vreman, li bizin et respekte. Donk, ena enn disiplinn, ena enn respe par rapor a enn institision, otan plis enn institision parlmanter. Donk, mwa, mo trouv sa vreman kot la, li la, vreman, zot depas limit. Kot la, zot mem pa kone ki zot drwa, ou ki, mwa, mo pa pou, mo redir ankor, li domaz ki mo trouv sertenn personn pe al, pe tap lor sa tifi la. Mo pena rien a vwar avek sa tifi la, me mo kapav dir antan ki PPS, eli di gouvernman, eli di pep, pe kapav avoy enn bann mesaz, enn bann video pandan laseans parlmanter, denn fason vreman obsenn, bann zes obsenn, sa montre ou ki so limaz limem antan ki personn, limem ki respe li ena pou limem antan ki PPS. Mintnan, kouma eski li pou kapav zer pou lezot? Mwa, mo dir fransman, se vreman kot la, linn deborde, linn deborde. Mo panse ki tou bann fam di parlman, sirtou de lopozision mem, pa ke bann fam, ki nou pou bizin pran enn pozision bien sever e vreman bien sever par rapor a sa PPS la, kot la nou pa pou permet ki li rant dan parlman parski se deza enn non-respe o parlman e li bizin et sanksione. Ou finn dir li la dan repons, Jenna Adibero, trouve ki ena enn loperasion, on va dir, pou sali sa madam la, par rapor, inn koumans sorti. Ki ou reaksion a tousala? Mo redir ankor, li domaz. Lavi prive, nou pa pe rant dan lavi prive enn dimoun. Lavi prive de sa zenn fi la e lavi prive di PPS, mo pa la pou ziz zot lavi prive, me mo pe dir ankor, mo kondann laksion ki li finn fer dan enn lie ki li pa admisib. Li pa admisib ki nou fer kiksoz koumsa dan le parlman. Li sinp. Demin, si nou trouv enn dimoun pe fer enn akt obsenn koumsa an piblik, li enn zes ki vreman, li kont lalwa. Si nou trouv enn dimoun pe koumsa, pe fer enn zes koumsa dan enn lie de travay, li pou et sanksione. Alor, pourkwa pa le parlman? Alor, nou bizin tret li parey kouma nou pe tret enn aksion par rapor a lalwa. Ki lalwa demande, kouma eski li ena le drwa, li bizin respekte le parlman, e de la, li ena enn standing, li ena de zaksion ki li gagn drwa fer ou ki li pa gagn drwa fer dan parlman. E sa, se enn akt ki vreman inadmisib. Pa ke dan le parlman, mem si ti dan enn lie piblik, sa se fe pa. Donk, ou demann so demision? Sertennman, sertennman, parski nou pa pou kapav repermet ki enn dimoun koumsa, ki apre tou seki nou finn trouve ki li pe fer dan parlman, alor ke li et peye, li et renimere pou reprezant enn sirkonskripsion, pou debat par rapor a bann drwa, a bann aksion ki nou pe pran dan le gouvernman, o parlman, pou enn sirkonskripsion, pou lepep, li pe pas so letan avoy bann video e bann klip e bann fim a so girlfriend. Donk, se kiksoz ki vreman nou bizin kondane. E se enn aksion ki mwa, mo demann a et sanksione. Pa selman antan ki PPS, antan ki depite.